Korin kawhhran hnen ih Paul cakuat pakhatnak bung 1 cang 1 in cang 31 tiang siarnak kan nei tlang pei. Khrih Jesuh ih a tirhthlah si dingah Pathian lungkimnak in kawhmi keimah Paul le kan unau Sosthenes in Pathian mithiang si ding ih kawhmi le Khrih Jesuh thawn nan pehzom awknak thawngin amah ih ta a simi Korin khua ih um Pathian kawhhran le an Bawipa le kan Bawipa Jesuh Khrih a biatu hmun kip ih a ummi hnenah ca kan lo kuat a si. Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih in zaangfahnak le daihnak lo pe hram seh. Khrih sungih thluasuahnak. Khrih Jesuh thawngin zaangfahnak cu nan hnenah pek a si zo ruangah kan Pathian cu ka thangṭhat ringring, ziangahtile Khrih thawn nan pehzom awknak thawngin ziang hmuahhmuah ah tlamtling in pek nan si zo. Thusim thiam le theihnak khalah nan famkim ih Khrih thuhla kan phuanmi khal nan sungah a hngetkhoh zo ti a lang a si. A lang dingmi Jesuh Khrih kan Bawipa nan hngah lai ah hin nan ngah hrih lomi thlarau lam laksawng pakhatte hman a um lo. A netnak tiang amah in a lo kilkhawi hai ding ih cuticun kan Bawipa Jesuh Khrih ih ni ah mawh nei lo nan si ding. A Fapa Jesuh Khrih kan Bawipa thawn pawlkomnak nei dingah a lo kotu Pathian cu rinsan tlak a si. Kawhhran sungih ṭhenṭheknak. Ka u le ka nau tla, nan lakih ṭhenṭheknak a um lonak dingah nan thinlung rualaw tein um hram uh, tiah kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in ka lo dil a si. Rualrem zetin thinlung khat le tumtahnak bangrep in um uh. Ka u le ka nau tla, nan lakah tawh awknak a um ringring ti kha Khloe ih sungkhat pawl in fiang tein in sim. Ka sim duhmi cu mi hrekkhat in, "Kannih cu Paul ih lamṭang kan si," nan ti. Mi hrekkhat in, "Kannih cu Apollos ih lamṭang kan si," nan ti. Mi hrekkhat in, "Kannih cu Piter ih lamṭang kan si," nan ti ih, mi hrekkhat in, "Kannih cu Khrih ih lamṭang kan si," tiah danglam ciar ih nan timi hi a si. Khrih cu a ṭhenṭhek awmi a si maw? Nan hrangah thinglamtah parih an thahmi cu Paul maw a si? Paul hmin in maw baptisma nan lak? Nanmah lakah Krispas le Gaius siar lo zohman baptisma ka pek hai lo ruangah Pathian ka lawm. Curuangah zohman in, "Kei cu Paul hmin in baptisma ka la," nan ti thei lo ding. A si, Stefanas le a innsang baptisma ka pe ngai, midang ka pek cu ka thei lo. Khrih in midang baptisma pe dingah i thlah lo. Thuthangṭha sim dingah i thlah ih, cuti ih ka sim tikah milai fimnak ṭongkam hmangin a si lo. Ziangahtile leilung fimnak ṭongkam hmang tahratin ka sim ahcun Khrih thinglamtah parih a thihnak hi hmual a nei lo pang ding. Pathian ih huham le fimnak. Thinglamtah parih Khrih thihnak thu hi a hloral cuahcomi pawl hrangah cun aat hna men a si. Sikhalsehla rundam lai reromi kannih hrangah cun Pathian ih cahnak hmual a si. Ca Thianghlim in, "Mifim pawl ih fimnak cu ka siatsuah ding ih, mithiam pawl ih thiamnak cu ka hnong ding," a ti. Curuangah mifim pawl khuiah so an um? Mithiam pawl khuiah so an um? Leilung tlun thu-el thiam pawl khuilamah so an si? Leilung tlun ih fimnak hi aat hna a si ti kha Pathian in a langter zo a si lo maw? Minung in anmah ih fimnak in Pathian an theih thei lonak dingah amah Pathian in a fimnak in a rak tuah cia zo a si. Sikhalsehla kan phuanmi aat thu an timi Thuthangṭha hi hmang tahratin a zumtu pawl rundam dingah Pathian ih tuahmi a si. Judah mi pawl in a dik le dik lo theih theinak dingah hmuhsaknak mak hmuh an duh. Grik mi pawl cun fimnak sawn in an hawl. Asinain kannih cun thinglamtah ih an khenmi Khrih kan phuang ih cuih thu cu Judah mi pawl hrangah rilhbahnak a si ih Grik mi hrangah cun aat hna a si. Sikhalsehla Pathian ih a kawh ciami pawl hrangah cun Judah mi siseh, Jentail mi khal siseh, cuti kan phuanmi cu Khrih a si ih Khrih cu Pathian cahnak le Pathian fimnak a si. Ziangahtile Pathian aatnak cu minung ih fimnak hnakin a fim sawn. Cule Pathian ih ṭonṭaihnak cu minung ih cahnak hnakin a cak sawn. Ka u le ka nau tla, Pathian in a lo kawh lai ah khan ziangbangtuk minung nan rak si kha ciing ringring uh. Milai mit ih kan zoh ahcun mifim le thuneitu le hmaizah tlak cu mi malte ngaingai nan si. Sikhalsehla mifim pawl ningzakter dingah leilung ih mi aa timi kha Pathian in a hril hrim a si. Mi cak le thil tithei pawl ningzakter dingah leilung ih mi ṭawnṭai timi kha Pathian in a hril hrim a si. Leilung mi in thupi zet ih an ruahmi kha siatsuah dingah an hmuhsuammi, an nautatmi le zianghman ih an siar lomi kha Pathian in a hril hrim a si. Cuti a si ruangah Pathian hmaiah cun zohman an uang aw thei lo ding. Khrih Jesuh thawn pehzom aw ih nan nunnak ah hin a hram a thoktu cu amah Pathian a si ih amah hnen ihsin Khrih cu kanmah ih fimnak ah tuah a si. Khrih thawngin kannih cu Pathian thawn kan rem aw zo. Pathian ih mithiang ah kan cang zo ih a luatmi kan si zo. Curuangah Ca Thianghlim in zokhal a uar awtu cun Bawipa ih tuahmi lawngah uar aw seh, tiah a ti. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.